ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, ena enn vre lafreyer pou zot Rab. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, e napa mor exsepte an soumision à la volonté d'Allah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم, e bann dimoun, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, الذي خلقكم من نفس واحدة, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs, enn sel et, Adam alayhi salam. وخلق منها زوجها, apartir sa enn nafs la, li finn kre so konpagn, so epouz, Hawa alayha salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E apartir sa de la, li finn kre boukou zom e boukou madam. واتقوا الله, per zot Rab, الذي تساءلون به والأرحام, par la gras de ki zot fer zot bann demann e respekte le lien de parenté. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li obzerv zot de tre pre. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, وقولوا قولا سديدا, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek, يصلح لكم أعمالكم, li pou amelior zot bann aksion, ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn zot zot bann pese, ومن يطع الله ورسوله, selwi ki obeir Allah avek so mesaze, فقد فاز فوزا عظيما, li sir ki li pou fer enn gran reisit. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou demann li ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou kone, osi bien ki bann pese ki nou pa kone, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouverteman. Egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Donk, kouma nou frer Omar finn anonse, si nou, pandan nou ti expoze ki nou pou ena pandan kelke minit selman, e nou ekout li tre bien, epi par la swit, alafin, nou pou ena de trwa ti kestion, zis, kouma dir, pou ki nou aprann kiksoz kan nou sorti la. E bann kestion la pou baz lor explikasion ki nou pou done mem. E posibleman, ekout bien, pandan explikasion la, nou pou fini dir bann repons la. Donk, li bon ki nou res atantif lor la, pou ki par la swit nou kapav konn bann repons la. E nou pou ena bann ti prezan ki nou finn amene, zis, kouma dir, pou ogmant enn tipe nou lamitie. Selwi ki konn sa, li pou gagn sa ti prezan la. Epi, de kote ladireksion osi, nou pou gagn osi bann prezan, bann ki pou kapav reponn bann ti kestion. Donk, ce n'est pas la première fois ki nou pe temwagn enn mwa Ramadan dan nou lavi. Komie Ramadan nou finn gagne? Komie premie dimans Ramadan nou finn ekout kozri? Sakenn parmi nou kone dapre laz ki linn arive. 30 an, 40 an, 50 an, 60 an, 80 bann ane, nou kapav pas lemwa Ramadan. Me, malgre ki nou finn koumans sa mwa la, eski nou pou resi terminn Ramadan la la? Sa nou pa kone. Eski Ramadan lane prosenn nou pou la? Sa la nou pa kone. Ki petet ki nou pe viv nou dernie Ramadan dan nou lavi. Sa zis Allah subhanahu wa ta'ala kone sa. Zis Allah Ta'ala tousel ki konn sa. Dayer, si nou get enn tipe dan nou prop pei mem ki pe arive, sak semenn, pou nou pa dir sak zour, boukou bann zenn pe fini kit nou pe ale. Par aksidan, par nwayad, par krim, par insandi. Sak semenn, pou nou pa dir sak zour, bann zenn ki, koumsa, eski nou larout finn vinn mertriyer la? Toulezour enn dimoun bizin mor lor nou larout. Ki koumsa, sa zenes la, li pa konn mont motosiklet? Ki koumsa, enn dimoun pa konn travers semin? Li pe traverse loto, balie li, met dan kwin. Oubien eski se enn mesaz de lapar Allah subhanahu wa ta'ala? Li pe rod fer nou konn kiksoz atraver sa. Kone, mes chers frères et sœurs, li pa enn koinsidans sa. Li pa enn koinsidans. Se enn mesaz ki Allah pe fer nou kone atraver bann lamor sibit ki nou pe trouve. Lamor sibit. Sort lakaz bien gramatin, pe al travay, san malad, san nanye. Kadav pe rantre tanto. Kadav pe rantre tanto. Enn tipe a la kotidienn, nou kapav dir, toulezour nou pe trouv sa la. Donk, enn zour nou kapav koz lor la, be ki Allah pe rod fer nou kone atraver sa? Lamor sibit de bann zenn. Mo krwar resaman, enn mwa la mem, mo krwar 20 an, 22 an, inn fini. Donk, vi sa kontex la, gard sa bien antet, ki petet mo dernie Ramadan la, malgre ki mo an bonn sante, nou pa kone. Donk, nou fer nou enn devwar, kouma nou ankor koumansman mwa la mem, ki sa Ramadan 2018 la, nou fer li vinn the special one. Wi, mes chers frères, se sa mem tem ki nou trouve lor lafis. The special one, anfet, se ki, se nou fer sa Ramadan 2018 la vinn the special one pou nou. Ki vedir the special one? Special one vedir ki nou fer sa Ramadan la vinn koumsidire le pwin tournan dan nou lavi. Fer li koumsidire nou pe pran enn nouvo depar pou sa bann petet kelke Ramadan ki nou reste pou gagne la. Fer li koumsidire nou pe pran enn nouvo depar, ki dan kelke tan apre, ler nou get deryer, nou dir, wi, vreman, sa Ramadan 2018 la, sete ou tou a sanze dan mo lavi. Kot koumadir mo'nn pran enn nouvo depar, mo pe apros mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, so lobeisans plis pou bann kelke Ramadan. Vwala lor ki nou pou konsantre nou, nou expoze lor Ramadan 2018, the special one. Kouma pou fer sa? Sa enn tipe kom introdiksion ki nou kapav dir. Donk, vi ki zot pou dakor avek mwa, nou tou ki la, ki mwa ki ou parey la, nou ena enn kiksoz dan nou latet ki nou pe anvi gagne dan nou lavi. Ki mwa ki ou parey. Nou ena enn kiksoz ki nou pe vize, ki nou pe anvi gagne. Kapav plizier bann ane de sela. Nou pran enn pli zenn ti frer parmi nou, dan so latet kapav li ena enn sousi pou pas so lexame. Li anvi pas so lexame, sa so traka, so worry. Nou pran li pas so lexame, bann zenes ki anvi gagn travay. Li pe anvi gagn travay. Komie bann ane pe atann, komie minis pe gete, zero. Nou fini gagn travay, ena pe anvi marye. Ki garson, ki tifi. Nou ena pou marye nou zanfan. Nou fini marye, nou anvi gagn zanfan. Sakenn, sakenn ena so sousi. Nou fini gagn zanfan, nou anvi ranz lakaz. Sakenn parmi nou, nou ena so problem. Ena pe rod so lasante, li malad. Ena bizin ranz lakaz, ena pou bizin marye zanfan, ena pe anvi so biznes marse, ena pe anvi amenn kas. Lalis long, long lalis nou ena. E bann pli aze parmi nou, nou azout li dan nou lalis ki ena parmi nou pe anvi gagn zoli lamor. Met sa dan nou lalis. Lalis long la, ena enn ta kiksoz ki nou tou pe rode. Ki mwa, ki ou. E dayer, se enn realite de lavi sa. Enn realite de lavi sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Ki nou finn kree insan pou enn vi de lit. Il faudra lutter dans la vie. Sa nou apel trase la, la. Trase. Nou bizin trase dan nou lavi. Nou bann trase nou. Fini ranz lakaz, bizin marye zanfan, regagn zanfan, sanz loto, ranz, gagn travay, rod gagn pli bon travay, nou fer zefor pou gagn nou lasante, nou tou ki la. C'est une réalité de la vie. C'est vrai. Me, kouma nou finn dir o tou debi, nou fer sa Ramadan la vinn special one. Pou li vinn special one, li bizin diferan dez ot Ramadan ki nou kone. Sa ki nou remarke, bann Ramadan presedan, o debi di mwa la, kouma nou ete la, spiritialite la bien ot la. Spiritialite la bien ot. Nou met enn serye dan nou lavi la. Wi. Enn namaz kader nou pankor rate. Tanto nou pe manz nou bann tarawi, nou bann haram nou pe koupe. Wi, flanbo la bien ot la. Me ki nou remarke, ki amezir mwa la ale, flanbo la bese. Spiritialite la bese. Koumans diminie, diminie, ziska ariv zour Eid, landime Eid, flanbo la tegn net. Fini. Nou revinn parey kouma avan. Me set fwa si non. Fer li vinn special one ve dir osi ki gard sa spiritialite la ot tout o lon di mwa. Gard spiritialite la ot, les flanbo la alime, enn mwa la net, pa bes li. Sa ki apel special one osi. Donk, vi ki spiritialite bien ot la, vi ki Ramadan 2018 special one, wi, nou pran sa lintansion la, nou fer. Abe sa kiksoz ki nou pe rode, nou tou la, la. Nou fer li enn devwar, mes chers frères. Nou fer li enn desizion aster la mem. Nou fer lintansion ki sa kiksoz ki mo pe rode pou gagn ek Allah la, mo resi gagn li lafin Ramadan. Mo resi gagn li lafin Ramadan. Sa zenes ki pe rod travay komie tan la, ariv lafin Ramadan, 29, 30, landime Eid, letan li gagn so let, li pe rant travay. Seli ki pe rod so lasante komie tan la, letan dir lafin Ramadan, wi, dokter dir li ena enn lespwar pou, ena enn sime sorti. Sa seli ki pe atann enn zanfan komie tan la, lafin di mwa la, dan 30 zour, li gagn nouvel ki li pe vinn enn papa, li vinn enn mama. Eski posib sa, mes chers frères? Posib? Koz enn tigit mo tande. Posib sa? Koze for. Se realizab sa, mes chers frères? Nou kapav gagn sa kiksoz nou pe rode la? Ki repons? Wi. Kapav gagn li sa. Kapav gagn li. Selman, fode Allah oule. Fode Allah oule nou gagn li. Me nou konn tre bien ki Allah desid enn kiksoz ki li dir nou, kun fayakun, nou gagn li. Kun fayakun, mo gagn travay la. Kun fayakun, nou gagn nou lasante. Kun fayakun, mo gagn mo later. Wi, non? Me, kouma pou fer Allah oule? Kouma pou fer Allah donn mwa sa kiksoz ki mo pe rode la? Ramadan special, pa bliye la. Kouma mo pou gagn sa? Eski ena enn reset sekre pou mo servi? Eski ena enn ingredian sekre ki nou servi pou nou gagne? Ena? Ena lakle ki nou servi, nou gagn tou sa ki nou pe rode avek Allah? Repons? Repons? Wi. Ankor ena enn ingredian. Ena enn reset sekre. Ena enn sel ingredian. The only one ingredient. Enn sel ingredian ki Koran prekonize. Koran. Koran prekonize pou nou gagn tou sa ki nou pe rode avek Allah. Se kwa? Sa ki Koran prekonize, ki nou rod li, nou gagn sa, nou gagn tou sa ki nou pe gagne avek Allah, se fer istighfar boukou. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon boukou. Sa ouver nou bann lezot laport. Samem ki nou apel an angle enn prerequisite. Enn prerequisite ve dir kiksoz ki mo bizin ena pou mo gagn bann lezot kiksoz apre. Kouma mo gagn sa, tou bann lezot kiksoz vinn otomatik apre pou mwa. Kouma nou dir ek enn zelev an Form 5, dan angle, to'nn pas angle, to'nn pas partou. Nou abitie dir bann zelev koumsa. To'nn fail angle, to'nn fail partou. Parey, nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon, nou gagn tou bann lezot kiksoz apre. Otomatik. Kot so prev dan Koran? Mo dir dan Koran sa trouve. Kot sa trouve dan Koran sa? Kot li trouve dan Koran? Koran kontenir sa kantite kiksoz la, mes chers frères. Get sa kantite kiksoz la, pou tou sa ki mo pe rode, li donn mwa enn sel lakle. Al ouver li, al gete, trezor sa. Nou pe tap kat kote, nou met lespwar lor minis, lor dokter pou gagn travay. Non, Koran. Ena so solision ladan. Kot solision la? Pa zis lir Koran koumsa mem, non. Al fouye ladan, al gete. Trezor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou pou ninport ki lepok nou pe viv. Mem dan Lil Moris, mem nou ariv 2018. Nou ankor pe kapav servi li. Depi kan li donn nou sa? Pou nou trouv prev la, nou bizin remont depi lepok Nouh alayhis salam. Depi Nouh alayhis salam, li donn nou sa. Sete ki Nouh alayhis salam mintnan? Sete ki Nouh alayhis salam? Qui était ce prophète d'Allah? Nouh alayhis salam, il était le troisième prophète de l'islam. Ki lepok? Il était le troisième prophète de l'islam. Nou konn tre bien, le premier prophète, c'était, sa la? Premier? Adam alayhis salam. Deziem? Dapre Koran, Idris alayhis salam. Pre, pre sa. Pre, pre. Idris alayhis salam, li segon. Trwaziem profet de lislam, Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam vinn le troisième prophète de l'islam, mais il était le premier messager. Premie mesaze, premie ki gagn mesaz pou amenn lor later, pou explik dimoun, sete Nouh alayhis salam. Le dernier messager? Sa la, dernie. Dernie, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le premier, Nouh alayhis salam. Adam alayhis salam, li vinn lor later kom profet, li pa gagn mesaz li. Li pa gagn mesaz li. Idris alayhis salam parey. Zot finn koz avek zot dimoun selman, zot fami. Me Nouh alayhis salam, li le premie ki'nn gagn lord pou explik dimoun Lislam an deor. Nouh alayhis salam, sa lepok la, sa, trwaziem profet de Lislam, Allah donn li solision. Nouh alayhis salam, ki nou kapav dir ankor lor li, ena enn soura dan Koran ki port so nom. Ena enn soura dan Koran ki port so nom, 71. Soura 71, ladan mem prev la ete la. Soura 71, Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam, ki nou kapav dir ankor lor li, sa profet la, li ete parmi bann profet ki'nn gagn boukou difikilte avek so pep. Boukou difikilte ki'nn gagn avek so pep, sa profet la. Wi, le profet ki gagn plis difikilte, se le profet Mousa alayhis salam. Mousa alayhis salam, li gagn boukou difikilte avek so pep, li, le plis, bann Zwif, bann Izrael. Me ki diferans ki ena ant pep Mousa avek pep Nouh? Mousa alayhis salam, bann Zwif, bann Izrael, zot, zot ti montre zot toultan rebel anver lord Allah. Zot ti pe challenge lord Allah boukou. Zot ti pe tenir Allah so lord, tenir tet a Allah so lord. Par exanp, kan Allah ti dir zot koumsa atraver Mousa alayhis salam, sakrifie enn vas. Ki zot ti pe dir? Ki kalite vas sa? Nou pa pou kone, tou vas parey, dir nou ki kouler vas, ki groser. Zot pe dir, zot rod enn pretex pou pa fer li. Me o final, Allah fer nou kone dan Koran, zot fer li. O final, zot fer sakrifis la. Mark tigit, zot pa ti pou fer. Sa profet Mousa. Me profet Nouh alayhis salam, li, kan li ti pe invit zot ver Lislam, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Bann la bous zorey divan li. Allah rakont dan Koran. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Pa le ekout li ditou, bous zorey. Wastaghshaw thiyabahum. Kouver zot avek zot linz. Ou kone ki profon, ha? Enn dimoun pe koz ar ou, bous zorey divan ou, eh? Pa pou santi ou. Kouver zot avek zot linz. Pa le tann mesaz la ditou. Pa le tann li. Fasil sa. E pou explik osi kifer li gagn boukou difikilte avek so pep, parski il ete le sel profet ki gagn pli long profesi. Limem li gagn pli long profesi pandan 950 bann ane, zis dawa. Li viv plis ki 950, li. 950, zis dawa. Invit dimoun ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Pou explik nou osi kouma bann la ti difisil. Pa enn ti travay sa, 950 bann ane fer enn sel travay. Kouma? Laylan wa nahara, nwit e zour. Gramatin tanto, 24 lor 24 roule. Invit sa dimoun la ver lobeisans Allah. Israran wa jiharan. An kasiet e an piblik osi. Invit sa bann dimoun la ver Lislam. Invit zot ver lobeisans Allah. Bann la bous zorey, pa le ekoute. Bann la bous zorey, pa le ekoute. E lironi ladan. Lironi ladan, pli komik, pli drol ladan, se kwa? Li gagn le profet le pli long profesi, 950 bann ane dawa, 9 siek edmi. Li gagn pli tigit swiver, li. Li gagn pli tigit swiver. Dapre bann riwayat, apepre 80 dimoun selman. Sertenn riwayat mansionn 10. Me pli boukou riwayat mansionn 80. Nou pran 80 la. Ou pe realiz ou la? 950 bann ane pou amenn 80 dimoun selman. Ete difisil sa. E bann la pa kit li lamem. Zour Qiyama. Allah, hadith Bukhari. Zour Qiyama, bann la pa kit li. Allah subhanahu wa ta'ala pou apel Nouh alayhis salam, pou dimann li, Nouh alayhis salam, eski to'nn pas mesaz Lislam a to pep? Wi Allah, mo'nn pas to mesaz. Apel bann pep la, eski Nouh alayhis salam finn amenn mesaz a zot? Bann la ki dir? Non. Bann la dir non, bann la pou dir non. 950 bann ane pou bann la dir non. Allah pou dimann Nouh, abe, ki arive? Ki to prev? Kot to witness? To dir mwa, wi, bann la dir non. 950 bann ane pou bann la dir non. Ki ete pe koul sa profet la? Lerla kisannla ki pou al sap li? Nou, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek so umma. Nou, ki prev nou pou ena? Nou Koran. Nou Koran finn dir nou ladan, wi, li'nn invit zot pandan 950 bann ane, bann la pe koz manti. Nou, get nou loner, mes chers frères. Mwa, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou, avek nou profet, pou dir non, bann la pe koz manti. To'nn pas mesaz la, Nouh. Ziska zour Qiyama, bann la pa kit li. Abe ki li'nn dir zot pou ki bann la pa le ekout li? Ki'nn dir zot? Ki'nn dir zot? Donn li kas. Pou kit lakaz al res lor montagn? Kit lakaz ale? Non. La nou trouv nou leson la, la. Ki'nn dir zot ki bann la pa le ekout li, Allah met enn rezime de sa 950 bann ane la dan soura la. Enn rezime, enn sel lalinn. Pandan 950 bann ane, ki li'nn dir bann la? فقلت استغفروا ربكم. Seek Allah forgiveness. Dimann Allah pardon. Dimann Allah pardon. إنه كان غفارا. Sertennman Allah li Ghaffar. Diferans ant Ghafour e Ghaffar. Ghafour, celui qui pardonne. Ghaffar, celui qui kontign pardonn nou. He keeps on forgiving. Sa mesaz la ki bann la pa le ekoute. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Pa le tann parle. E toutswit apre, ki pou gagne? Get nou topik la, get nou topik. Rod Allah pardon, Allah ouver laport pou nou. Ki pou bann la pou gagne? Ki ti pou donn zot? يرسل السماء عليكم مدرارا. Allah pou ouver sa lesiel la pou zot. يرسل السماء عليكم مدرارا. Pou ouver lesiel pou zot. Get bien, li presize, li dir lesiel. Pe refer a kwa? Lapli. Me pa zis lapli. Pa'nn servi lemo lapli la, matar, pa'nn dir. Pa'nn dir mem delo. Inn dir lesiel pou ouver. Kan? فقلت استغفروا ربكم. Pa'nn dir lapli. Ikonpri lapli ladan. Nou, dan nou kontex lokal morisien la, nou bizin lapli la? Fransman parlan, nou bizin lapli? Bizin pa bizin? Sa kantite lapli nou gagne la, bizin lapli ankor? Non. Si Allah ti dir, to dimann mwa pardon, mo pou donn twa lapli. Be Allah, be Allah, nou pa bizin lapli dan Moris la, nou. Nou gagn inondasion an kantite la. Pa'nn dir lapli, get teknik ki Allah servi. يرسل السماء عليكم مدرارا. Travay ki nou pe rode donk, kot pou sorti? An minis? Lao. Lao. Lasante ki nou pe rode, dokter? Lao ki li pou desann. Lakaz, zanfan, travay, lasante, rises nou pe rode, desann depi lao sa. Parski Allah inn dir, يرسل السماء عليكم مدرارا. Li pou ouver lesiel la mem pou zot. Kan? فقلت استغفروا ربكم. Kan to dimann pardon. E ki kalite dimoun li pe dir sa? E ki kalite dimoun ki pe dir sa? Sa bann dimoun ki pa le ekout li la, si to dimann pardon, Allah pou ouver lesiel pou zot. Be aster pou nou, nou kapav pli pir ki bann la? Nou kapav pli pir ki sa pep Nouh la, non? Si pou bann la, Allah pe ouver lesiel pou zot, si zot dimann pardon, be pou nou, ki li pa pou ouver pou nou, mes chers frères? Ki li pa pou ouver pou nou? Get nou solision a nou problem kot ete. يرسل السماء عليكم مدرارا. Sa mem tou? Fini? Kado ankor. Ki pou donn nou apre? ويمددكم بأموال. ويمددكم بأموال وبنين. Pou donn zot rises, kas e zanfan. E zanfan. De kiksoz ki mo sir, nou tou dan nou lalis nou ena. De kiksoz ki nou tou pe rode lor sa later la. Dan nou lalis nou ena sa kiksoz la. Larises e zanfan. Dayer, Allah li dir nou, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. المال والبنون. Larises e zanfan, زينة الحياة الدنيا. Enn kiksoz dekor pou nou lavi sa. Nou rod sa kiksoz la pou anbelir nou lavi, pou fer nou lavi vinn zoli. Sa de kiksoz la, Allah pe dir nou, li pou donn nou sa. Me atansion, sa mem de kiksoz, Allah dir, إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Fer atansion, to amwal avek to zanfan, li enn fitna pou twa. Fer atansion. Li amenn twa dan dife lanfer sa, fer atansion. Rises, ki kalite rises ki Allah dir pou donn nou? Li dir pou donn nou rises, ki kalite rises? Loto, gagne 40, 50, 60 milion tou le samdi. Sa, se apel kas sa. Sa kalite la ki pou donn nou rises. ويمددكم بأموال, sa kalite rises la ki pou donn nou, pou fer nou soufer apre. Rises gagne par lintere, sa, se apel kas sa. Rises ki gagne par kokin hak dimoun, lintere. Sa kalite rises la ki pou donn nou la? Non, sa rises la nou pa le nou. Ki kalite rises? Rises ki benefisie nou dan dounia e dan axirat. Sa kalite rises la ki pou donn nou. San dout, nou benefisie avek rises dan dounia. Nou manz bon manze, nou res dan bel lakaz, nou roul zoli loto, nou met zoli linz. Alhamdulillah, wi, lor dounia, me dan axirat, nou sir nou gagn axirat la? Non, servi nou rises pou gagn axirat la, mes chers frères. Servi rises la pou gagn axirat, sa kalite rises la ki Allah dir pou donn nou. Pa rises kan kokin hak dimoun, Bann rises ki bate overtime vini, pa konn hak madam, pa konn hak zanfan, pa konn hak Allah nanye, bril namaz tou pou ramas rises. Apre ki pou fer? Fini tou ek dokter dan vie zour, rerod lasante. Sa kalite la? Non, pa sa rises la, non. Rises benefisie nou dan dunya e dan axirat. Pareyman zanfan. Ki kalite zanfan pou donn nou? Ki kalite? Zanfan ki pe bwar mama, papa so disan? Sa kalite zanfan la? Ou kone, ou tann dir, ou kapav tann sa, enn papa dir ou li prefer li pa ti ena zanfan. Enn mama dir ou prefer so zanfan ti mor kan ti pti. Vinn dan bann kolez, ou gete kouma bann mama, papa pe gagn tansion monte, kan pe tann dir so zenes pe fane, so zanfan pe fane. Sa kalite zanfan la pou donn nou? Non. Sa si apel zanfan. Me ki kalite zanfan inn dir pou donn nou? Zanfan ki benefisie nou dan dunya e dan axirat. Sa kalite zanfan la nou pou bizin, mes chers frères. Zanfan, san dout, li enn dekor pou nou lavi. Wi. Kan nou vinn vie, zot pou get nou, zot. Zot ki pou depans lor nou lerla, kan nou, nou depans lor zot. Me kan nou aret viv lor later, ki nou pe fer pou nou zanfan, pou raport nou laba? Kit bon zanfan. Kan nou sis pie anba later, kont inn aret marse, aksion inn fini, me pe raport nou ankor. Sa kalite la ki ve dir, ويمددكم بأموال وبنين. Kan? فقلت استغفروا ربكم. Dimann to Rab pardon. La, li pou gagn sa kalite zanfan la. Fini? Kado fini ankor? Sa ena ankor. Ankor pou donn nou ankor. Ki'nn dir ankor pou donn nou? ويجعل لكم جنات. ويجعل لكم جنات. Mo pou donn zot zardin. Zardin pe refer a lespas, later. Nou pe trouv difisil pou aste later dan Moris zordi. Me get propriyeter later la ki pe dir twa. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. Mo pou donn zot larivier, oh, labondans. Koumsi dire Allah pe dir nou, ki mo pa pou donn twa si to dimann mwa pardon? Koze la vinn koumsa. Ki mo pa pou donn twa si to dimann mwa pardon? Mo pou deza ouver lesiel la mem pou twa. Mo pou donn twa zanfan, rises, plantasion, tou. Zis, فقلت استغفروا ربكم. Dimann Allah pardon. Dimann Allah pardon. Kan inn donn sa? Depi Nouh alayhis salam. Kifer Allah inn anrezistre sa zordi? Parski Allah res dan mem prinsip li. Kan inn donn bann la, pou nou osi ankor aplike ziska qiyama. Mem zafer. E li bon nou presize ki sa bann kitsoz la, mes chers frères, se bann kitsoz dunya. Pa krwar kan dimann pardon, axirat ki pou gagne. Non, depi lor dunya nou benefisie. Zanfan, lor dunya, lesiel pou ouver kan nou ankor lor dunya. E fode pa nou panse osi ki fode nou fer pese pou dimann pardon. Non. Parski enn hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li ti fer istigfar plis ki 70 fwa par zour. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li iminn de pese li. E kifer li bizin fer istigfar limem? Si istigfar ti bizin kan mo fer pese, be Rasoulullah ti pou fer. Li iminn de pese. Donk, get enn labitid. Les li vinn enn labitid pou nou, pou nou kapav koz avek Allah, pou dimann li pardon. Donk, kom premie parti, nou termine lor sa premie parti la. Konklizion ki nou kapav tire lor sa premie parti la, mes chers frères, pou koz avek Allah, anfet, se enn privilez. Se enn loner ki li donn nou sa. Pou koz avek li, pou dimann li pardon, pena pou depans kas. Pena pou pran randevou sa, kouma dir minis 3 mwa avan. Non, Allah is always available. Li la, li pe atann nou. He is never busy for us. He is never busy to listen to us. Li pa okipe pou ekout nou, li, non, li pe atann nou, li. Li pe atann nou. Li zis nou bizin lev nou lame, koz avek li. Demann li pardon. E Ramadan, lokazion, mes chers frères. Ramadan, lokazion sa, promosion pou gagn Allah so pardon, fasil. Fasil sa, mes chers frères. Kouma pou gagn Allah so pardon dan Ramadan aster? Fasil, li a la porte de la min sa. Promosion, blok li vit. Nou tann dir Lolo inn met promosion, nou gagn lartik lor promosion laba, nou kontan. Sort 5000, mo gagn li lor 2000. Bien bon, nou bien kontan. Me la pou gagn Allah so pardon, fasil dan Ramadan, mes chers frères. Fasil. Kouma? Kouma pou gagn Allah so pardon? Ena trwa hadith pou nou termine avek sa. Trwa hadith ki pou explik nou kouma gagn Allah so pardon fasil dan Ramadan. Fasil. Premie hadith, nou pou ena trwa, nou pou termine lor la. Trwa hadith. Premie hadith, get bien, nou kapav servi li dan nou lavi la, la, Ramadan, lokazion la, profite. Pa krwar Ramadan inn vini pou deranz nou. Arete panse ki Ramadan vinn kas nou routinn. Nou bizin lev boner gramatin, pa manze enn zourne, al dormi tar, mank somey. Non! Pa get Ramadan koumsa. Ramadan, Allah pe donn nou lokazion pou dimann li pardon, pou ouver nou bann laport. Sa, get Ramadan koumsa. Premie hadith ki nou ena, hadith rakonte par Abu Huraira, radiyallahu anha, ki dan Bukhari. Kot li fer nou kone, sak zour, sak nwit, dan dernie parti lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala vinn lor sa premie lesiel la. Li vinn lor sa premie lesiel, nou trouve kouler ble la, la, la. Toulezour arive sa, dan dernie parti lanwit. Li vinn la, li adres a linsan an zeneral. Li fer enn public speech, kouma nou apel li. Ki li dir? Ki li dir? Kone? Ki li dir? Pardon? Bann ki anvi mo pardon, dimann mwa, mo pardonn zot. Bann ki anvi kiksoz avek mwa, dimann mwa, mo pou donn zot. Sa arive toulezour dan dernie parti lanwit. Lanwit dan Lislam koumans apartir Maghrib. Lanwit koumans apartir Maghrib, li terminn ler sehri. Sa ler sehri nou trouve lor latab la, la. Anfet, ki ler sa? Se ler kot lezour koumans. Zour koumanse la. Zour pa koumanse kan soley leve, non, hein, dan Lislam. Zour pa koumanse apre minwi, non. Zour koumans ler sehri. Sa ki nou trouve lor tab la. Savedir, avan sehri, nou dan lanwit. Nou dan dernie parti lanwit la, la. E dan Ramadan, ki nou pe fer? Pe manze la, ale nou pe manze la, la. Lezot mwa, nou pe ronfle, pa fer nanye. Me Ramadan la, nou fini leve la, nou pe manze gramatin la. Donk, sa ler la mem, Allah la. Li blok lokazion la. Sezi li. Ki nou fer? Nou koup nou manze, nou manz lamwatie baget, olie enn baget. Nou koupe. Non, lev 5 minit avan. Lev 10 minit avan. Pou koz avek Allah, mes chers frères. Koze, koz avek Allah dan sa ler la. E ou kone kouma li zoli dan lakaz, mama, papa pe leve ek so zanfan, pe koz avek Allah. Koze, mes chers frères, koze mo pe dir la. Pa resit fraz ki nou pa konpran, non. Koz avek li. Pronons nou bann pese. Pronons bann pese la. Ya Allah, mo ti fer sa, ya Allah. Mo'nn fer sa. Mazinn nou zenes. Kouma nou travers sa bann zenes la. Pardonn mwa, ya Allah. Pardonn mwa. Koz avek li. Nou pe fer sa enn mwa net la. Enn mwa net nou gagn sa. Lafin di mwa la, laport la pa ouver. Laport la ouver, pa ouver, mes chers frères? Li pa pou ouver. Parol Allah sa. Kisannla ki koz pli vre ki Allah? Pa parol dimoun, politisien, nanye sa, pou anbet nou. Parol Allah. Kan li dir li pou done, li pou done, pa pou done? Li pou done. Kisannla ki koz pli vre ki li? Pe servi li, mes chers frères. Koz avek Allah nou pese.